Herrieu oe ganet er blez 1879, hein, 1879. Da lâret eo pell zo. Nann, met a-bouez eo barpet lâret an dra-se, enfin me gav a-bouez lâret an dra-se peogwir e lâran deoc'h doc'htu, me n'on ket n'on ket kar da loeiz tamm ebet. Hein, n'eo ket da ma familh. N'on ket kar dezhañ dre ar soñjoù kennebeut. Non. Peogwir hiziv a oe ganet er memes blez pe dost get ma sad-kozh Julian. Ma sad-kozh Julian 'm eus bet kalz a garantez evitañ, hein, marv eo pa oan 20 vloaz, me zo arru 10 vloaz ha 60, setu ma sad-kozh Julian a zo marv 50 vloaz zo, bon, atav em eus doujañs evit ma sad-kozh, evit met ne welan ket ar bed èl ma wele-eñ ar bed. Gwell eo lâret an dra-se peogwir a-wezhioù e vez lâret ya mais Loeiz Herrieu mod-se marse well n'on ket kozh c'est pas de ma faute an dra-se zo bon da lâret eo ar sell zo ganin zo sell sell an istorour e gwirionez ar an testoni bon an dra-se lâret perak 'm eus komañset tostaat doc'h Loeiz Herrieu ba un afer bon Un afer a zigouer eo, gwirionez hein. Pas tout à fait d'o sort, peogwir me zo ganet 'ba Ploue, hein, Ploue zo 15, 20 kilomètres à peu près ag an Oriant, hein, hanternoz. Un 12 kilomètres bennak ag a Henbont, ha hiriv zo marv e Henbont. Enfin, n'eo ket marv e Henbont, met n'eus bevet kazimant deverroù lodenn e vuhez e Sant-Karadeg Henbont, da lâret eo e oan ganet tost a-walc'h d'al lec'h ma en doa bevet. Hag a-hed ma bugaleaj, pa veze komzet da Loeiz Herrieu, etre ar peizanted e veze komzet da Loeiz Herrieu a-wezhioù, e oa un den met da vout fuzuilhet. Sklaer eo, hein? Breizh atav, peizant fall, ma oa unan, hag an dra-se zo gwir penn-da-benn. Hein? Bon, peizant falloc'h evit Loeiz Herrieu eo diaes kaout, moarvat. Hein? Un den ne ouie ket labourat, un den a gomze ket doc'h ur re all, ur saovaj. Hein? Bon, ya, nul. Hag pa 'm boa komañset interesañ d'ar brezhoneg er prantad ma 'm eus graet anaoudegezh gant Lukian, da lâret eo blijadur zo ivez. Eh ben, 'm boa tostaet doc'h ur bari tud dre zigouer. Tud a gare a-dro ur gazetenn, ur gelaouenn a goueroned an doere. Hein. Bon, ouion ket ma zo atav hag ar gazetenn-se, an doere, met 'm eus em gavet e daou, ya, enfin daou pe tri emgav get ar barrez. Tud kozh. Enoet que ba me sad atav, enfin me sud ganet me a-raok ar brezel bras, hein, lodenn vrasañ anezhe. Bon. Hag evite, Loeiz Herrieu oe oh un haroz. Gwelloc'h evit Loeiz Herrieu ne oa ket bet. E amzer Loeiz Herrieu veze graet traoù hag e veze lakaet ar re yaouank da da, da labourat asambl en-dro d'ar brezhoneg hag a veze buhez hag Loeiz en doe savet kazetennoù hag dolpe an dud hag ah mais benn un haroz quoi. Alors piv a Loeiz? Un haroz pe un treitour pe un den nul pe tellement... Bon, déjà, me ne blij ket din tamm ebet an harozed. Peogwir me gav ganin ar harozed, pep unan ac'hanomp c'hell bout haroz un den bennak. L'occasion fait le larron, el ma lârer e galleg. Petra 'neus lakaet henañ rener da splujal war an Oded da dennañ unan bennak a zo feuilhañ a-bac'h, ben, dre ma 'n em gave aze, bord an nor, e bord ar stêr, dre ma wele an arall prest da vervel, dre ma ouie nañal ivez, ma n'ouie, ma n'eo ket bet gouiet nañal, n'eo ket bet splujet war an deur, memes tra, enfin, gredon ket. Bon, voilà. Setu, hag ar-lerc'h oc'h aet ur vedalenn dezhañ, abalamour da un haroz. Mais, c'est sûr, un digouer. Ya, petra. Ah, bah, ya, bon, ya. Setu ma oa ret gouiet, evit e oa ret gouiet piv oa an dra-se, quoi, an den-se. Hag er blev tri ha pevar-ugent, poar ha pevar-ugent, oan oet d'ar skol-veur en-dro d'ober studioù brezhoneg an taol-mañ en ur labourat. Hag ober tremenet al lisañs en Aotreger, am boa lakaet ba ma soñj ober ur vestronier hag me oa da welet Perdenez, oa dibardenno ha da c'houlenn gantañ ma oa akord evit ma vehe labouret war penaos kontadennoù Fañch an Uhel. Ha gwelet on Perrine e vurev, lod ac'hanomp zo bet lies a-barzh, bordel abominabl, hein, un henteg mosse etre an nor hag ur burev etre ar levrioù, ya, pepas? Ya, ya. Ha voilà, ah non, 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 pas an dra-se. Non, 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 pas an dra-se. C'hwi zo a Vro-Wened, Dane zo e Bro-Wened, c'hwi a labouro ar loiserio. Bon, pff, non, ne oa ket intereset tamm-pet, tamm-pet. Yo, c'hwi labouro ar loiserio, c'hwi labouro ar diunan. Bon, bah, war doujañs, ya, perak pas. Hag em eus lakaet da labourat ar dihunan, studiet moa dane dek vloaz gantañ dihunan. Hag mod-se 'ma graet anaoudegezh gant familh Loeiz. E vugale, ar re oa bev, war, en amzer-se quasiment. Quasiment tout e oant bev. Lod hag e vugale vihan ivez. Hag ba pa oa arriv amzer an dezenn em boa lakaet ma soñj studial kammdro an Ankou. Da lâret eo ar de levr brezel. Peogwir em boa 'n em rentet kont, abalamour d'an darempredoù gant ar familh, ne oa ket bet skrivet an dra-se àr an talbenn. E n'eus ket d'ar pec'h a veze kredet quoi. Peogwir tout an dud a lâre ur studiadenn oa bet gant Morvanoù, bon, skrivet àr an talbenn. Eh ben bon, tamm 'bet. Oa ket bet skrivet àr an talbenn, peogwir Kavet oa bet karnedoù Loeiz, ur c'harned da vihanañ, a oa e-barzh ti e vab e Nalc'he, ha me 'm boa lennet ar c'harned-se, hag diforc'hioù bras e oa e-keñver e-keñver an deiz-levr quoi hein. Bon, memes degouezhioù, memes darvoudoù ma faotoc'h, memes deioù, bon, ya, nemet Ar fest, ar pezh 'oa skrivet, ul live brezhoneg oa dishañval-tre quoi. Amañ, 'ba ar c'harned 'oa notennoù taolet mod-se, hag amañ 'oa traoù paket. Bon, setu me Aze 'vez un danvez super d'ober. Keverien, dija, un daoskrid, petra eo bet labour labour ar skrivagnour, hein, penaos en deus frammet ar yer, bon, se ya, doc'h un tu. Ha doc'h un tu all oa ul labour istorour d'ober peogwir den ebet, den ebet, n'en doa gwiriekaet hag-eñ e oa gwir pe faos ar pezh a lâre Loeiz. A-zivout ar brezel. Pa lâre da skouer, bon, glav ar mitin-mañ, glav, fall amzer, hein, ar c'hanonoù a dard, ha gwir pe gaou eo? Ar gouiet. Bon, pa lâre, ben, e c'houm amañ en ur vourc'h eidon da welet ar, ar, ar boulañjer hag ar boulañjer a zo ronet el-mañ, el-mañ. Ha gwir eo ar boulañjer aze, an hont-se. Bon, bon. Pe pa lâre, dec'h hon eus graet hein, 5 kilometr àr-ugent war droad. Met gwir eo pe faos eo? Bon. Hiriv eo marv daou zen do, met gwir pe faos? Setu ba, ul labour istorour d'ober da lâret eo mont en dielloù, hein. Keveriañ an dielloù, evel ma ra an istorourion, peseurt dielloù? Re an arme, forzh mat, hein. Kastell-Vincent, d'an amzer-se ne oa ket war internet. Ne oa ket peogwir o doe da Gastell-Vincent, mais ket an train en Alc'he, tro ur ha kart pe un dra bennak mod-se da vintin, arri eo un eur hanter e Montparnasse, ar metro, Vincennes, betek ma veze cheret, hag distroiñ bon, troioù hanternoz hanter da kêr. Bon. Hag taol chañs, an arme n'oa gouarnet dielloù ar rejimant. Mais surtout de régiment territorial, le régiment de Régou. N'eus ket kalz, ne oa ket kalz a gouarnet. Ha tout an traoù a oa gouarnet. Ar, ar, penaos ar journal Marche Opération, me ivez fichennoù bihan, hein, fichennoù état journalier, lec'h ma weler piv eo marv, pet soudard bet beuset, pet jo zo bet lazhet, pet, pet, Bon, fotokopiet, hardi, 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 forcément, ha den en-dro. Bon. Hag, bah, kemeret ivez hent Loeiz 'Meus gwraet un tric'hard hag he hent. Pas ar dret, hein, mais gant ar c'harr. Bon, e-pad ar vakañsoù, bon, gant ma gwreg zo deuet ganin meur a wech, ma breur zo deuet d'ober ivez, ma mab ivez, bon, mod-se quoi. Tri dez, pevar dez, da ober an hent, ha get ar c'harned, pe get, get Kambro. Hag ma komañset troiñ just abalamour d'an dra-se, abalamour d'am gwreg, peogwir ma gwreg ba e gompren ket brezhoneg anezhi, a atav. Hag e valeemp get ur get ur al levr, ha pet ha pet cher emañ arri vraiment, ket, met aze zo er Somme, aze, enfin Bernez an aour-se, zo bourc'hioù aze deus den bet, tier goulle, vez ket gwelet deus ket tavarn ebet, c'est nitra, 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 nitra. Alors en em gaver e-kreiz ur vourc'hig bihan, ur vourc'hig bihan, mod-se, e lenn daou zen, non mais qu'est-ce que t'as dre ar fenestr e teu da er-maez, qu'est-ce que vous faites là? C'est bizarre, mais bah, bonjour madame, bonjour monsieur, nous sommes sur les traces d'un soldat breton qui est passé ici le temps. Et il a, ah oui, ah il est passé, il a dit quelque chose. Eh ben oui, voilà. voilà. Bon, moi c'est pet à pet quoi. Eh ben, donc pelloc'h er munud a chom evit lâret deoc'h aze oa sklaer testoni an den zo gwir kandregan. E-keñver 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 an degouezhioù hag an deioù. Dielloù an arme krouezet get ganti ganti he levr, ba ya, pa lâret ti-blas e ti-blas, hein, betek an eurioù. Peogwir lâret a rae da skouer ar mitin-mañ diblas da eizh eur. Yon, peogwir e fourrier e tiblas a-raok a-raok ar gompagnonner. Mais e journal ar gompagnonner, la, la compagnie se met en route à 11 heures, ter eur. Moi, c'est en urzh a zo ya. Kever an dud ivez, reiñ d'o c'hoanioù gantañ. Sklaer a oa, e veze kavet an dud. Soñj em eus e Courtonne, takabout an dra-se, ya, un hent aze, oa komz ag ur gwenaner. Non, n'eo ket. Non, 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 ur c'here. Lâret a ra e ro maman e ti ur c'here, hag ur c'here a zesave gwenan, hag a zo bouch al levrioù war ar gwenan, setu tremenomp ma amzer o lenn an dra-se. Bon, alors, kavet daou, daou waz, un tailleur, là, non, un, un cordonnier, non. Il n'y a jamais eu de cordonnier ici, pour un petit bourg comme ça, il n'y a jamais eu de cordonnier. Bon, alors, bon. Hag arrive ur wezh-gour, tout le kozh ganti, mais si, là, il y a eu un cellier ici, puisque je vous dis. Ah ben ya, un cellier, toi. En ul lec'h all er Somme, moi. Daouzen, il y en a diàr-lein d'Orient e welan ar Due a ribl ur Somme. Bon, peleg a oa le, hag kerselet ar lein d'Orient, veze gwelet nitra. Hag aze ivez, ba, ur wezh-gour, Bremañ ne vez ket gwelet, met pa oan me bihan, ar gwez oe, oe dija izeloc'h, hag e veze gwelet kalz pelloc'h betek ar son. Voilà, krouezet. Bon, voilà. Hag, ben, komañset 'moa al labour, hein, analyse historique hag analyse littéraire. Hag ur wec'h, en em gaven ba, ba ti Guenel Herriot, Gwenn Bardonneau, lui, marv eo Gurso bremañ, mab Courant Loeiz, Ha me oa lâret non, moñse. Me o tad skrivet ur ger, oh eo, on a mis quasiment bemdez. Ah mais petra, petra, petra deit al liriaou da vout Bon tan, quoi. Une tan. Oh bon, une tan. Ya, bah ya, petra faotoc'h un tan. Peogwir ur familh oe penaos lâret Ken sur ma oe tout testoni brezel hiziv Barnab. Tout ar peurrest ne dalve netra. Ret en doe he destoni war al levr. Setu ar c'harnedoù evite, bon, an dra-se oe brouilhet kamm-dro. N'o doa ket klasket pelloc'h. Hein. Hag al lierioù, bah, oe trop personnel, memes tra. Bon, bon. Me lârion, ya, marse chom bon, un dornadeg bennak er chuler aze, ar re well o lenn. Hag e oan arru er gêr, un telefon sonnañ, oa yañ en-dro. Kavet 'm eus int, de lâret eo sur 'oa lakaet ul lec'h. Mais ouais, pa ya bar ur familh sorti, surtout familh a n'eus bet kalz a liezamant memes tra, e fin an eil brezel aze, bon, bah, an dud zifi, quoi, hein, bet ket diskoaet tout an traoù da galavern piv, ret eo gouiet a-raok, ni manavout mat. Bon, fiañs oa, tu n'eus ret din an dornad hiziv, zo e doc'htu d'ou lâr, hein. Hag em eus tremenet d'ur marc'hier d'anderv, em eus tremenet ma marc'hier d'anderv e lenn ali ar yaou, oe marse dek ha 60 pe 80 anezhe. Ha me dichenet da welet ma gwreg, ha 'm eus lâret dit nann. Chañch a ran penn d'an traoù, an dezenn ne vo ket an dra-se, an dezenn e vo pinvidigezh al lierioù e-keñver personelerc'h ar yaou, an dezenn oe, dre ma ne vez ket gwelet an den hiziv tamm ebet a-dreuz an dra-mañ, ar re a enor n'eus lennet ar gouilh, ne vez ket gwelet an den tamm ebet. Ne gomz ket james anezhañ e-unan, james hag e vugale, james hag ar gêr, ne ouier ket netra. Met Barr-al-Lierioù e Lyon a vez gwelet. He demz-spered, he penaos he soñjoù, he santimantoù, an diaezamant bevañ, plijadurioù ha poanioù, an traoù-se a veze gwelet. Ha betek ar bleadoù-se, da lâret eo ar bleadoù 90 neuze, den ebet n'en doa graet biografiach ebet a Loeiz Herriot. Traoù notennoù e vez lakaet mod-se. Klicheoù kalz. Ah, bon. Ar klicheoù zo pratik. Hein. Puis, ur wech ma dit lakaet, bon, hein, touche ken, quoi. Alors, pep unan, unan en deus lâret d'an passé, ah ben on eil a skrivo, lâro memes tra, hag un trivet a lâro memes tra. Ivez, ya, kemeret da unan war an Ah, tiens, aze zo ur feson da zizolañ un den e gwirionez. Ha setu petra oa an dezenn dre al lierioù zo moaian dizolañ un den e gwirionez. Ha me greg a ren, met en ur gwezh nann get tout al labour 'peus graet dija e vez chañch, et tant pis e vo chañchet. Setu ba etre dek ha 80 ha 99, ben n'em eus labouret nemet war an dra-se, al lierioù. Ket bien. Alors, lierioù, ben, kavet zo bet 620 à peu près, hein, bremañ. Hein. Diàr etre 11 ha 1200. Ne ouier ket. Skrivet en deus d'ar gêr da vihanañ ur wer bep tri de. Da, da liesañ moarvat ur wer bep daou ze. Ha eo bemdez. Hag eo diwer bemdez. Ya, petra Skriv, da lâret eo, a-wezhioù zo kartennoù, a-wezhioù zo lizherioù, peder pajennad, a-wezhioù just tri boar-gêr. Mat an traoù, netra nevez, zo, ur wech. Ah ya, mais... Mais an dra-se signifie on bev atav. Bev atav. Ha soñjal a ran ennoc'h. Voilà. Ya. Hag ba hor dezenn a zo bet difennet e Nanteg ha Paolen, e Rouen, hag kavet eo bet war wirionez ganin da lâret eo dre al lierioù e oa tu anavout an den, personner an den.